Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 7 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Arkan State Mog bagir daiyór zulum, Rohingyar ferecani. Bangladecór boithók OIC daiyót Rohingyar mamela hól goríbor. British hókumotor ministaror sofor Bangladecót, Rohingyare modot goríbor. Raciar president toiyari, wafes powerre gosí loibor. Arkan State Rohingyar horotal, Mog bagir daiyóre ICC tulí sáza dibor. Forty-Five Rights-or boithók Bangladecót, Rohingyare modot gorí zulum nogoríbor. Mog bagir daiyót toiyari, Budinong cóoror 13 mure hámla gorí Rohingyare bon gorí rakíbar kucíc. Myanmaror Arkan State Maungdaw cóoror modde Rohingyar freedom fighter ARSA edde zalem Mog bagir daiyót loiyóna lorai soledde ibát Mog bagir daiyór torfóttun becá-becí luksán ói aileyó héndilla Rohingyar fara ókkolor modde góliyóna Mog bagir daiyé guli edde hámla gorónor zoriya Rohingyar fuainore dóriyóna becá-becí zulum gorédde yíanor fuañti gulir abasor zoriya Rohingya ókkolottún farar modde tákite muckil ói zargói de yíanor fuañti nizor janoré basaibólla bóli héndilla rasta fara ókkolor modde Rohingya ókkol dor-bidor ói aiyé de yíanor fuañti Arkan State-or bútore Maungdaw cóoror Napura hoóde zaga yíanor modde beinna thaimor modde Mog bagir daiyé aiyóna truck bódina héndilla 30 zonor uore foijjonto Rohingyar hoicca fuain ókkolore dóri loi zargói de hálotor modde Mog bagir daiyór hotá hoiyé zimmadar Kaintu ugar torfóttun honó Rohingyar fuaindóre Mog bagir daiyót military mot nolor buli hoi inkar goríleyó, héndilla kessú Mogor media ókkolor modde golot edde misá hóboror zoriya Arkanor bútore Rohingyar uore naforoti uskai dede héndilla mamela ókkol boni aiyé de yíanor fuañti ground-or report loiyóna Mogor mediar report loiyóna nomiledde yíanor fuañti media ókkolor hóboror modde becá-becí misá ókkol boni aiyé de yíanor fuañti. Héndilla Budinong cóoror Goppo Sabo Somoni hoóde zaga yíanor modde Mog bagir daiyé mizail maronor zoriya sair zon foijjonto Rohingyar mout óiyóna 15 zonor uore foijjonto Rohingya gali óiye de ítarar jan zagói de héndilla zohóm loi duk fadde yíanor fuañti. Bangladecór kemor bútore yó zibá ARSA hoóde daiyé ibáye héndilla modorasat iskulot gura fuain ókkol becá-becí dóri loi zaiyóna Arkan State-or modde Mog bagir daiyé ókkolore dedde héndilla fuañti kemor bútore óiyaniya manúic ókkolor ARSA loi taalukot asé buli hoi zana ókkol hári lodde yíanot becá-becí dhoror modde asé buli yó kemor bútore yó Arkan Times modde report goijjé. Yían óiye de Arkanor report. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hasan OIC-r boithókot sofor goijjé de ibát 57 OIC dec loiyóna mocuwara goijjé de ibát Egypt, Malaysia, Brunei, Azerbaijanor hókumotor Foreign Minister loiyóna mocuwara gorá giyé de ibát Rohingya refugee ól Bangladecór kemor bútore duk fadde de Bormar bútore soledde hálotore mamelare hól gorí zaibolla buli Egypt President Sisir hókumotor Foreign Minister Sema de héndilla Azerbaijanor Foreign Minister de Bruneir Foreign Minister Erwan loiyóna mocuwara goijjé de yíanor fuañti. Malaysiar hókumotor torfóttu yó Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli Indonesiar torfóttu yó diyan diyóna zaibor asé de yíanor fuañti. Kemor bútore Rohingya ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyé de mamela inore cántir torof hól gorí nizor decót Bormar modde wafes di fare de héndilla torika loiyóna OIC decór torfóttun modot gorí zaibolla aroz goijjé de yíanor fuañti. Malaysia de, Brunei de héndilla aró Egypt de OIC daiyé ókkol yó modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de OIC report. British UK Prime Minister Rashid hókumotor State Minister Mrs Mary dui dinolla Bangladecót sófor goríbou de ibát Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de, Foreign Minister Doctor Hasan de, British High Commissioner de, UNHCR de, UN de, IOM dhail loi mocora goríbou de híyanor fúañti yó na. Héndilla Rohingyar hálotore saibólla sófor goríbou de ibát Rohingya dhailor ókkol loi mocora goríyó na. Héndilla Bangladecór bútore duk fadde Rohingya refugee de Cox's Bazar elaka Bangladecór maincólla bóli noiya torika loi na US dollar 15 millionor uore foijjonto modot goríbou de ibár modde Bangla thiañ 163 kuror uore foijjonto modot gorí zaibar asé bóli yó British State Minister or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yó na. Héndilla Bangladecór de British hókumot loi mocora gorí Rohingyar mabolare cántittol hól goríbolla de Rohingyar bútore solodde perecani inore saiyó na Rohingyalla mumikká báfa sinta torika loi na nizor decór hók fade héndilla torika loi modot goríbolla de kemor atarafore cántittol rakíbolla bóli yó híbar torfóttun sófor goríbar asé bóli yó hoiyé. Yián óiye de UK report. Russiar President Putinor torfóttun decór bútore razar presidentor bút goijjé de ibár modde búte zitiyó na mumikká aró 6 bosórolla mumikká powerore gosí loibou de hálot loiyó na aziya powerore hásil gorí faijjé de mabola loiyó na mumikká Ukrainor uore ehónor thaimor modde hámla goijjé de mabola loiyó na international de héndilla UN or dhaittor hóttun Russiar uore businessor uore de héndilla duniyar saf ókkol foredde hálot loiyó na mumikká Russiar President Putin poweror modde gosí loi aiyé de hálot loiyó na Ukrainor hálot mumikká hóraf ói aibóu de híyanor fúañti yó na Russiar hálot ó becá beci mumikká hóraf óit fare de híyanor fúañti yó na becá beci decóitta ókkol perecanir modde asé de héndilla dehá zar bóli yó siyasi dhailor ókkole báfa sinta gorédde híyanor fúañti yó na mumikká aró larái dhoóñr ói zaibou de héndilla nozoriyar modde aiyé de híyanor fúañti yó na Russiar presidentor hálot ó mumikká becá beci hóraf óit fare bóli yó hoiyé. Yián óiye de Russiar report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror Ataka iskulor muúntu bolazurir Rohingya ókkolore military councilor torfóttun signboardore dóraiyé na héndilla Arakanor bútore Mog bagi dhai ere no sai buli hoi Rohingya ókkolore dóriyé na bolazuri horotal goráiye de yiánor modde Arakanor bútore asé de koum dunuwar bútore no fore de fozzat foida óde héndilla torika loi uskai di military torfóttun mabola ókkol gorí aiyé de yiánor modde Buthidaung cóorot asé de Rohingya ókkol becá beci dhorodde perecanit asé de híyanor fúañti yó na guzori giyé de macór modde yó Mog bagire no sai buli hoi horotal goijjé de mabola loiyó na Mog ókkole becá beci naforoti koum dórmo loiyó na Rohingya ókkolore zulum gorí aiyé de boddacin sói no fari baade yó ebaroto military councilor torfóttun héndilla Mog bagi dhaiye kún gorí Rohingya ókkolore mari féledde mabola inor uore ICJ, International Court of Justice or torfóttun Mog bagi dhaire sáza dibálla de héndilla Rohingya ókkolore dhál hísafe istemal gorédde hínore tíya goráibolla de Rohingyar fara ókkolor modde hátiyar ókkol maredde inore rukibálla bóli Ataka iskulot de Buthidaung cóoror modde Rohingya miliyé na horotal goijjé de híyanor fúañti yó na Mog bagi zaiyar zulum oboddac ói giyé buli yó Arakanor bútottu yó signboardor sáñte aroz goijjé. Héndilla Mog bagi dhaiyar media ókkole gollot elzam diyé na ARSA, RSO de ARA hóde dhai tinnúa miliyé na Mog bagi dhaire hámla gorer buli hoiyé na Mog ókkole mediar modde lekér de yián koumor bútore naforoti foida óde héndilla mabola ókkol gorí aiyé de yiánor modde Arakanor bútore asé de Rohingyar uore genocide de becá beci dhoror hálotor modde asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladecor hókumotor insaniyotor hókor dhai UN Human Rights or zimmadar Doctor Kamaluddin de Fortify Rights or Director Mister John loi na mocora goijjé de ibát Arakan State Buthidaung Mongdot de Arakanor 17 wan cóor de, héndilla Bangladecór kamor bútore yó Rohingyar uore ói aiyé de zulumore bon goríbolla de, Rohingyalla cántir torof mamalare hól goríbolla buli mocora goijjé de yíanor fúañti yó na. Héndilla Arkan State ottún zulum háiyo na Bangladecór modé gólibolla kucíc goijjé, héndilla Rohingya ókkolore Bangladecór BGB, Border Guard Police ókkole Rohingya ókkolore mara dóra gorí zulum gorí na wafes durai di de yíanor fúañti yó na. Rohingyar uore beca beci zulum ókkol goijjé de mamala yíanor uore Bangladecór hókumotor torfóttun mamala yíanore tahkikat gorí na BGB dái hínor uore sáza di zaibolla de, Rohingyare mara dóra de wafes téli no dibolla de, Arkanor bútore soler de Rohingyar uore beca beci sogór faní zagói de héndilla perecani lager buli yó Fortify Rights or director or torfóttun mocora goijjé. Yían óiye de Fortify report. Myanmar Arkan State Buthidaung cóoror military council or 13 fañsáre dábburi cón lóti cúru gorí na kobza gorí faijjé buli yó Mog bagir dháiyor hotá hoiyé zimmadar Kaintuka de Mog bagir military chief Than Min Naing or torfóttun híbar Twitter account or modé elan goijjé de yíanor fúañti yó na. Héndilla dábburi cón elakar modé fañsán uore foijjonto 13 kobza gorí, baki 13 asé de hínore yó larái gorí zadde yíanor fúañti yó na. Buthidaung cóor híanore mumikká loibolla thaim hañsé aiccé de yíanor fúañti yó na. Fulic military kobza gorí bon gorí raikké de íbar modé Rohingyar fuain ókkol military góli de héndilla military yó dóijje buli hoi Mog bagir dháiyor hotá hoiyé zimmadar torfóttu de Than Min Naing or torfóttun Bengali hoi istemal gorí na Arkanor bútore asé de Rohingya ókkolor uore beca beci zulum goré de héndilla niyot loi na ham gorí aiyé de yíanor fúañti Rohingyar military dóijje de hítarare mumikká hon torika loi sáza de yían aijjó Than Min Naing or torfóttun honó elan no goré de yíanor fúañti yó na. Héndilla Arkan State or Buthidaung cóoror modé yó beca beci larái soler de íbar modé Rohingyar hálot beca beci hóraf ói aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.